тхо Ӏасаллица, везан Дела, ахь тхо лазийча, ахь тхо чу охийча, ахь тхо делхийча, хьайн сийлаллехь лакхавала, ахь тхох къинхетам бича, хьайн сийлаллехь лахадала хӀума доцуш вара тхо. Хьо ма ву ницкъ да, везан Дела, чӀагӀонийн да ма ву хьо, боккхачу белхан да ма ву хьо, гӀортийна гӀортор йоцуш, йина къийлор йоцуш, шо ваьхьа стиганаш совцийна Эла ву хьо, хӀордийн букъ тӀехь латтанаш совцийна Эла ву хьо, цу латтанийн чӀагӀонна тӀулгийн ламанаш хӀиттийна Эла ву хьо, цу тӀулгийн ламанех шовданаш туьйлуьйтуш Эла ву хьо, хӀордийн кийранашкахь, лаьмнийн кийранашкахь, латтанийн кийранашкахь бес-бесара Ӏаламаш кхоьллина, царна шайний-шайний рицкъе кхачо еш ву хьо, везан Дела. ДӀалохкуш да воцуш, цӀа лохкуш Ӏо воцуш, йовхонца, шелонца, юучуьнца, молчуьнца, когаш лелаш акхарой кхоьллина, тӀома лелаш олхазарш кхоьллина, царна шайний-шайний рицкъе кхачо еш Эла ву хьо, хьайн возалле, сийлахь ву, йийначух, дийначух елларг йоккху ахь, еллачух дийнарг йоккху ахь. Везан, дуьррина, тезнина лулахь ши ворда кхоьллина, дуьрниг дезачух ца эбеш, юккъехь долуш кхоьллина жовхӀарш туьйлуьйтуш. Лекхина лохна лулахь ши ворда кхоьллина, лекханиг лохчунна тӀе ца охкуш. Везан Дела, дӀахьаьжжинарг берриг хьан ницкъ бу-кх, везан Дела. Хьайн возалле, сийлахь, оцу хьайн чӀогӀачу ницкъ дуьхьа, оцу хьайн духур доцуш, хьайгара къовса да воцуш, даккха да воцуш, даим лаьтташ долчу хьайн ницкъ болуш долу, тоьлла долуш долу, чӀогӀа долуш долу, сийлахь долуш долу паччахьалле дуьхьа, тхан гӀелалле хьажай, хьайн алалле хьажай, тхан гӀийла миска дан хӀара духа ма тоха, везан Дела. Лай хьаставелла, элина ца хьаставелла, хьанна хьасталур ву? Тхо хьан леш ма ду, везан Дела. Эло вухачу охьа лой хьан хьостур ву, везан Дела? Хьайшул къинхетаме неӀ яц, и ял хьо комаьрша эла вац, деха аьлла хьан омра ду, лур ду аьлла хьан чӀагӀо ю, хьайн чӀагӀо кхочушъеш хьо чӀагӀонан да ву, хьо нийсонан да ву, хьо бакъонан да ву, тхо къинойн дай ду-кх, везан Дела. Хьан комаьршонан хӀорд, хьан къинхетаме хӀорд бух боцуш бу-кх. Доза доцуш, барам боцуш, йис йоцуш бу-кх. Тхан къинош цу хӀорда чу кхийсуш хьо воцчунна карор дацара-кх, везан Дела. Къинхетаме ву-кх хьо, барх ца кхача бахьа къинхетам бехьа тхох, везан Дела. Хьайн оьгӀазло дӀа а яккхий, хӀобалех марша дӀагӀахьа тхо, везан Дела. Тхан паччахь Ӏалашвехьа, цуьнан цӀийнан охӀла Ӏалашдехьа, и Къуръанаш дешнарш Ӏалашбехьа, зикарш динарш Ӏалашбехьа, церан тесбихьаш динарш Ӏалашбехьа, салаваташ дехнарш Ӏалашбехьа, массо а кепара Ӏамал йинарш Ӏалашбехьа, амин бохуш дерш Ӏалашбехьа, тхан гӀара лаьтташ берш Ӏалашбехьа, тхан лоьраш Ӏалашбехьа, дерриге а Ӏалашдехьа тхо, везан Дела, дуьйшуш, гӀовттуш, догӀуш, доьлхуш, дууш, молуш, везан Дела, муккхун Дела, ца лалуш балица ма зинехь тхо, везан Дела, тхан гӀора ма дац, тхан гӀийла хӀуманаш ма ю, тхан миска хӀуманаш ма ю, везан Дела. Ахь чӀогӀа тхо хьакъ. Везан Дела, къинхетам бехьа тхох. Тхо дохко делла хьуна. ХӀара тхан Ӏасаллин ду хьуна. ХӀара тхан бехкашна ду хьуна. Хьо хьайн леца долуш долу неӀмат хуьйцуш ма вац, оцу леша шайн дайх долчу гӀиллакх кхийцалц. Тхо карзах доларна, тхо Ӏеса хиларна, тхо бехке хиларна. Тхо мукӀар ду-кх, тхо къера ду-кх, везан Дела, хьо аьлла ма ваьлла. Хьайн сийлахь кхелам Къуръан чохь: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». Хьо дохко веш дерриге а къинош гечдеш ма ду, тхо дохко девлла-кх, тхо мукӀар ду-кх, тхо къера ду-кх, тоба а дина хьоьга дирзина-кх тхо, когаш, куьйгаш, бӀаьргаш, лергаш, дагца дегӀа массо а гӀуллакхашца тхо Ӏеса хиларна, везан Дела, дохко девлла хьо тхо. Везан Дела, юха ДегӀастан чу баьхкина болуш хьайн гергарчу баккхийчу эвлаяийн дуьхьа, сесанара шайх дуьхьа, зӀаьнткъарчу шайх дуьхьа, хьайн гергарчу воккхачу велхьийн дуьхьа, везан Дела, воккхун Дела. Хьан дин бахьана дехьа, дуьне ма-дду шиъ цхьаьна воцуш, цо шех хьегийчу доьзалийн дуьхьа, цо белхийначу доьзалийн дуьхьа, везан Дела. Иштта хӀора ярташкахь, бохург санна, къуббаш йолуш, шайхаш болуш, эвлаяаш болуш, ДегӀаста хьоьга хаза хьесташ, дӀаеана ю-кх тхан хьалхе, везан Дела. Халваташкахь шайн дегӀан чкъор, шайн дегӀан даьӀахкаш тӀе а хьийшош, хьоьга дукха билхар бу-кх, везан Дела. ХӀокху ДегӀастанахь болу шайхаш, эвлаяаш. Церан массеран дуьхьа, везан Дела, церан доккха орцалла ма тхуна, везан Дела. Оцу эвлаяаша ахь чӀагӀо байна аввалехь, аша хӀумма а доьхур ма дац, аша дехнарг шуна делла волуш шен бен, хьайн возалле, сийлахь ву, иза хьайн гергарчу эвлаяийн дуьхьа, шайхийн дуьхьа, устазийн дуьхьа, Ӏеламчу нехан дуьхьа, дикачу нехан дуьхьа, сибатчу нехан дуьхьа, комаьршачу нехан дуьхьа, тешамечу нехан дуьхьа, беркатечу нехан дуьхьа, собаречу нехан дуьхьа, маслаӀатечу нехан дуьхьа, хьаналчу нехан дуьхьа, везан Дела, тхуна тӀера хӀара бала дӀаайбахьа, везан Дела. ДӀахьа тхо бала.